Почти вся религиозная элита Ингушетии собралась рядом с мечетью сельского поселения Нижние Ачалуки. Здесь имамы разных населённых пунктов, видные религиозные деятели и просто уважаемые в народе люди. Прощение крови близкого человека — одно из самых богоугодных дел, которые только могут быть. С выступления о ценности этого поступка начинается собрание. Тахан шо барт дахар, хӀанз укх наьха мехка Даьла духьа, наьха духьа, Ӏаламнаьха духьа, оаш шо барт дахар тхона дика хет чӀоагӀа. ВӀашагӀкхетар цхьацца дика дар, лайна децаре, тахан укх шо хьатӀадоагӀаргдолаш дар. Дала тӀехье даькъала йолаш хилда ер. Дала шун венчох Дала гешт долда. Даьла раьза хилва шоана массанена, бусалба мел волча. Вражда между Мержоевыми и Ваделовыми тянулась почти 10 лет. И сегодня, когда стороны нашли в себе силы встретиться и простить, это дорогого стоит. Так считает и глава региона. Пхьа битар, дов дитар, из къонахчал да. Из валла шеко хила веза цхьа зӀамсаг цу гӀулакха. Тахан укхаза гӀа баьккхачарна, хьа мел баьхкачарна Даьла маьл долда. Са тахан мехкда хилара сона паргӀато еза укх мохк. Аз дац денни бусий наб ца еш со хиннав аьнна. Даьла къонахчал, цхьа совещани примирительный комисси дӀа ма яха яц вай, е дов дага ца доагӀаш. В последние годы работы у старейшин заметно прибавилось в этом направлении. Результаты деятельности примирительной комиссии также не могут не радовать. Счёт на улаженные конфликты идёт уже на десятки, если не на сотни. Тахан вай вӀашагӀкхетар, вай юкъе барт хилар, вай дукха дезар, вай эггара хьалха, дий хьона, алхьамдулиллахӀ, Дала бусалба долаш хьакхеллад вай, бусалба хила деза вай. ШоллагӀа, дий хьона, гӀалгӀай, Ӏарбий къаман да вай. Дале а вежарий да вай дерригаш а. Дала вежарий долаш чакхдала Дала низ лолба вайна. Укх хӀаман, дий хьона, тахан укх Ваделнаькъан агӀан Даьла раьза хилва ала лов сона, хӀана аьлча хала да. Саг веннача сага, дий хьона, ший саг вуташ, дий хьона, хала да. Дале а, дий хьона, Даьла духьа чӀоагӀа я. Ший духьа, дий хьона, доадеш вац АллахӀ, дий хьона. Разумеется, без активного участия старейшин и уважаемых жителей республики это дело не удалось бы так решить. Работы было много, признаются старейшины, и, несмотря ни на какие трудности, всё закончилось сегодняшним собранием. Къахьийгачун къа Дала доадергдац. Даьла возалора, Даьла воккхалора, тахан укх бусалба наха е тоам хьа а баь, ер меттадоаладаьча наха Дала даьча диках цунах хьегаргба, ер фуд ца ховш, шоай де дезар фуд ца ховш, наха наькъаш а дийхка, шоашта наькъаш а дийхка, зуламал баха гӀерташ дезаш бола нах кхоана къематдийнахьа тахан дунен чу дехкем бабба. Тем временем издали слышатся звуки религиозного песнопения. Вереница людей, что пришли сюда, тянется будто из самого начала села. Слово для выступления даётся представителю рода Ваделовых. Тахан дика нах юкъе бахкарах, дукха къахьегарах вайна юкъера эгӀазал цу тоам дӀабаьннаб вайна. ХӀанзчул тӀехьагӀа лерхӀам болаш, лоархӀам болаш, мала малагӀа ва а ховш, чувелча хьалгӀаттар долаш, Ӏохар долаш, дӀачу-хьачувахар долаш, гаргара хила деза вай нагахьа санна хуле вай. Вай багаца къинтӀера ваьннав аларах, дӀадаьннад аларах дӀадоалаш дац. ГӀулакхо мара юкъера эгӀазал дӀаяккхац. ГӀулакх хила деза вайна юкъе. Участники мероприятия прочитали коллективное дуа. Все собравшиеся считают, что подобные поступки заслуживают глубокого уважения. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Известно всем, что душе погибшего примирение приносит спокойствие. Ну а те, кто нашёл в себе силы протянуть руку обидчику, удостаиваются милости Всевышнего Аллаха. Болх болба ер, болх болба со аьлча, тахан хоза гӀулакхо мара хьатоабеш болх бац ер. Хоза гӀулакхо мара чӀоагӀбеш болх бац ер. Тахан Ражаб бутт ба вайна, Ражаб бетта я нийсдалар, я васхалла Дала ший, я Ражаб бутт. ВорхӀ ди кхаьбачо Ражаб бетта, ворхӀ жо дӀакъайла аз. БархӀ ди кхаьбачо, бархӀ ялсмале хьайла аз яхар. Иштта Дала вайна кхаъ баьккха бутт ба ер. Даьла къахетам, цхьаккха дийна шийга Ӏобелхаш бола бутт ба ер. Даьла къахетам Ӏобелхаш ди да ер таханара, дий хьона. Цудухьа, дий хьона, ер байна нах тахан мара эггара чӀоагӀа цу вайна сагага эггара чӀоагӀа йола хало, цар йола сагото йоах жайно. Е болх шийна бахьан долаш, ший вийна саг юхавекъар, юхадекъар хилар мара кхы хало яц йоах цунга. Эггара йоах хало, из хало йоах тахан, дий хьона. Йоах барто царга, вайга, массахача ер. Дала ший хоза гӀулакх ма доахалда. Подводя итог встречи, каждый выразил надежду, что подобного рода мероприятия станут примером для многих других враждующих сторон найти в себе силы для столь благородного поступка. Тамерлан Хамхоев, Хаваж Гойгов, Новости 24.